Narumva nyene papa ndamwasi, navuga ati nta kintu nomusaba, reka ndacironderera. Muga mu kucironderera nkaca mpura nabo bagenzi, akambwira ngo ndakwereka ahantu nyene duca kugira ushobore kuronka ayo mahera, nkaca nja muri bwa bumaraya. Muga nta kamaro vyangiriye, kunyicira ubuzima. Niho rero naciye nja mu kunywa boost, niho vyatanguriye kunywera boost, ndaheba amashuri, birangirira nabi nyene. Ubuto bwanje n'abantu b'ababanyi banje baranzi, nari nitonda nkiri mutoyi, ariko maze ndiko ndakura, ngeze mu myaka ya 18 ans, ngeze muri adolescence, naciye ntangura kunywa ivyo bintu vy'ibiyayuramutwe, itabi, urumogi, turya tuyoga two mu mashashe twa kera. Nari mfise ibibazo muhira, abavyeyi banje ntibumvikana, hama niko uca nja muri ivyo bintu vyo kubanza kunywa itabi n'urwo rumogi. Mu nyuma bigenda birakura, nguma ngendana ama stress nyene, niyumvira nabi. Nari mfise abagenzi banje nyene baja mu ma boîte, mu bintu nk'ivyo nyene, hama niho nagiye kubitangurira muri abo bagenzi banje, ndanywa, nkaza ndaja nyene ndaja mu maraya. Nabwiyemo naragiye mu maraya, ayo matabi nyene, urumogi, ugenda nk'amahera yo kugura utuntu ntarinze gusaba papa, kuko je narumva nyene papa ndamwasi, navuga ati nta kintu nomusaba, reka ndacironderera. Muga mu kucironderera nkaca mpura nabo bagenzi, akambwira ngo ndakwereka ahantu nyene duca kugira ushobore kuronka amahera, nkaca nja muri bwa bumaraya. Muga nta kamaro vyangiriye, kunyicira ubuzima. Niho rero naciye nja mu kunywa boost, niho vyatanguriye kunywera boost, ndaheba amashuri, birangirira nabi nyene. Boost ntibishobora kuyinywera mu muyaga, ntibikunda, mwicara mu kantu nyene k'akazu gatoyi mu Buyenzi, tuzinywera mu Buyenzi, mu Bwiza, mu Nyakabiga, hose usanga haba hariho amarigara. Hama mu kuja kuyisumba igurwa amahera menshi, igurwa amahera menshi cane, ntayo nari kuronka, kuko urumva nta muvyeyi yoguha amahera ngo ugende ngo uyigure, ntibiba. Avuga ati ugende wiyice, wiyahure, wumva uca uba obligé kuyarondera. Je rero kubera ubumaraya, ego narabuhize, muga vyari vyananiye. Ego amahera urashobora kuyaronka mu bumaraya muki kandi vyoroshe, mugabo hariho ibintu usanga mu buzima bwawe utavyiyumvamwo. Ndavuga ati je ntivyokunda ko ngira ubumaraya, déjà ndiko kuko boost uriko urayicoma uronda, uronda, irakamura amaraso, ukonda n'ukuri ugahinduka. Sinabana neza n'abantu bo muhira, kuko urumva ashitse muhira kwari ukubiba, kwari kugikonona, kwari ukonona vraiment. Hama no même no mu babanyi barankumira, kuko urumva naciye ncika umuntu umengo ndagakoko, sinoga, même sinaho naba muhira, amazi ntitwabonana, sinafungura kuko kirakubuza gufungura, sinafungura. Umva nari nabaye nabi, ndaja mw'ibarabara, ndasega, ndasega, ndavyara umwana ndi muri boost nyene, ndakundana n'umuhungu anywa boost, tuca turavyarana umwana. Urumva birangirira nabi, ndabura ukuntu ndabivamwo, kuko ni ikintu kigoye kuvamwo, ariko ndabibandanya, ndabinywa, ndavuga ati nta kundi kuntu ndi bubigire, kandi sindi buje kugira ubumaraya ameze uku nsuku, ntawonshima. Ifo rero yuko nca préféra gusaba, nkoresha ubwenge nyene, ndabe yuko nari umu escroc mw'ibarabara, u escroc ko gushika nababwira yuko ngwaye canke nshonje, ngwaye, ngwaje umwana, bamfashe. Nukuri nari nteye ikigongo. Umuhungu twakundanye, twahuriye muri ivyo bintu nyene vy'ibiyayuramutwe, turakundana, hama dusanga turavyaranye umwana, hama ntivyifashe neza, ntivyabandanyije neza. Hama naba mw'ibarabara, nabibabwiye ko naba mw'ibarabara, vraiment ntihuse, ubuzima ntibwari bworoshe. Duca dufata umugambi, kuko urumva hariho ukuntu hari umuntu yari yanyigishije kuja mw'ibarabara nshobore gusaba amahera kugira nshobore kuganya amahera yo kuja kugura iyo boost. Hama ndabigize nsanga. Ndaronsa amahera, ca mvuga ati kandi bandanyiriza iyi nzira umaraya, ntabwo noshobora. Ca mvuga ati nta kundi, kandi none ko namaze kubijamwo ngire gute? Kandi ni ikintu kigoye kuvamo. Hama ca turipangira n'inzu n'uwo muhungu. Ni ukuri byari ibintu bibabaje. Relation y'uwo muhungu, twarakundana cane, ni ukuri sinavuga nti kukumva uri kuranywa boost, nta vie sexuelle wumva, ibintu byo gukundakundana ntavyo mubwira. Usanga muca mukundana muri babiri gusa, kuko nta bintu byo kuja hanze, ntavyo wiyumvamo. Ariko ca turavana, we aca aragenda Belgique, je ca nguma ngaha mu Burundi. Ngumye ngaha mu Burundi rero ndavuga ati: "Ah, karabaye rero, none bizogenda gute?" Nuwo twara tubironderana aragiye, umwana aramuntanye. Ca mbona nyene ibibazo birambanye vyinshi nyene. Ndavuga ati nta kundi, boost iragoye guheba, iragoye guheba, même si n'abantu bahora batwara abana mu ma ntuze, mu ma harya ahantu baheba, mu ma centre, usanga baragenda bagasubira, bakagenda bagasubira. Ni ukuri ni ikintu kigoye nyene. Je novuga, sinzi ukuntu nobivuga, novuga ko ari hariho amashirahamwe ahari abigisha ukuntu bashobora kwifata, bashobora kubivamwo. Ahubwo nobahimiriza kuza baraza kwinjira muri ayo mashirahamwe, bakabigisha ukuntu bashobora basi kubigabanya kugira bashobore kubisohokamo. Abavyeyi bararushe, bararushe, kuko nk'umwana yaba afise umwana anywa ibiyayuramutwe, ugiye kumubaza ararushe, kuko akantu kose aguze asanga karagiye, akantu kose aguze karagiye. Je nobabwira yuko bofata abo bana babo bakabiyegereza, kuko uguma umwirukana, uba uriko uramwirukana nyene yigende muri boost. Ahubwo mwiyegereze, umwereke urukundo, umwereke yuko umukunda, umwinginge, kuko n'abantu bo kwinginga. Sino ubwira bakankamira, baraguheza nyene, barakwiba bakaguheza, kandi kuko baguma biyumvira ati: "Ah, mama aranyanka, mama aranyanka, ifu nanje reka ntware kirya kintu, ko namusabye amahera akayanyima, reka ndayatware." Yo, ndaregretta cane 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 kuba naragiye muri ivyo bintu. Ni ukuri hari igihe ndaba ukuntu meze, nkarabana, ndavuga ati: "None ivyo vya vrai yari jewe ko nariko ndabikora?" Umengo sivyo. Ndabiregretta cane kubona narabigiyemwo. Ni ukuri no gusenga narasenga cane, kuko narabona yuko neza na neza ngira nkasenga cane. Même sinahoma n'abandi mwibarabara, navuga ati: "Mana, narinjiye mu bintu bitari vyo, ariko ntavyo narinzi, mbabarira."